Mai anō te pīki pakipaki e hika mā, māhora te waimana! Pōhirihiri mai ki ngā mokopuna, ki ngā pakeke o Mihi mai, Māhora Te kaumātua mā, Waimana. mihi mai ki ō mokopuna. Hey, even though it's whakanahau, you still have to have a classy exit like that. Kia ora. Mihi nui ki a koutou, Māhora Te Waimana. Kai te pēhea rā tātou Tūhoe? Kai te maroke tonu rā hoki. Kei te Jeez, kīkī come on. mai tā tātou whīra nei. Kia kaha ki te Kuhu whakanui mai tā e hoa tātou mā. kaupapa. He paku pānui anō ki te hunga kai te tūtū mai konei. Kia kaha tātou ki te noho mai, noho tahi mai ki te papa. Nō te pīki rawa o nā māhuna kāri te kite i te TV konei. Come and Anei nā steal a mea spot on kāri a te tarp e kite. hoa mā. Nō reira, kia kaha rā ki te nohonoho haere. You can sit there down in front of the TV, just so people behind you can see the TV. Kia kite pai tātou katoa i nā mahi kai runga i te papa tūtū waewae e hoa mā. E ahu ana nā whakaaro ana ki a koutou nā kaumātua, kai te pēhea koutou? Kai te rono mai, kāre i te rono mai. Kāre anō kia tae ake ki te tirohia nā tarina. Neha. Kaumātua mā, kei te pēhea koutou? Kai te bla, oh no, we got a wave, we got a wave, choice. And for once in our lives, we're um, a little ahead of time. Ai. We're a little bit ahead of time, Kia which is pai mai always a hoki. good thing. Um, but that's not going to uh, bugger up our uh, rōpū, of course, uh, who have come on the schedule. Tika, to, tika hoki tā koutou. We're going to do a little bit of uh, giving some stuff away. Ai. Kei ahau tētahi poraka. Oh. Nā Te Taura Whiri, koha mai. Pēnei. Me tētahi pōtae mahana me ētahi atu mea ā, kei roto i ngā pēke Awanuiārangi rā. Te Whare Wānana o Awanuiārani. Ana, kai te tiro atu tātou, the two fastest to come up here. Kua whakataetae haka anō tātou. This is the only whakataetae while it's whakanahau. Kai te whakataetae rā tātou, anei tētahi kua tau mai. Tētahi atu, he whakataetae kei te haere. Haramai, haramai, haramai ki te haka. This is the only whakataetae of the ahurei. Oh, kei te Where's haramai our tētahi? whakataetae spirit? Kai te Ai, haramai haramai, haramai, tētahi, haramai. anei e haramai nei. Tēnā, homai te pīki pakipaki mō nā kaiwhakataetae nei. Haramai, haramai kōrua. Haramai, ki waenganui. Anei. Tēnā, whakamōhio mai, ko wai koe? Aria, ko Aria ahau. Kia ora Aria, tēnā koe. Anei, ko wai koe? Te Mai. Um, Oh, ko te mai tēnei, tēnā mihi mai, mihi mai Tūhoe ki nā kaiwhakataetae i tēnei rā. Hoi anō, uh, we're going to have a bit of a haka, nē? Ko koutou, A haka yeah. off? We're going to have a bit of a haka off. Ka Te- tīmata mai i a koe pea, Aria, nē? You know, yeah, you can do te pūru, absolutely. Mā te pūru? Mā, mā kōrua tahi e te pūru mai, nē? Āe? Āe, okay. Ka pai. Me āwhina rā tātou Tūhoe i ā tātou kaiwhakataetae tēnei rā. Nō reira, kai te tīmata mai rā tātou, kia rite, kia rite, ki rite. Oi tēnā, Ipoua! Ka pai. Kia kaha te mai. O te pūru, huka te pūruko. Aha. Tana, Runa, Katana, Tana, Cha. Kore te ora e tae mai ki konei. Woo! Woo! Kono, Oh! Up and coming kaitātaki tēnei. Tau mai, tau mai. Ai ho! Whea, Whea, whea ko te rua tamariki. Ai ho! Nōu anō i whai mai ki aku nui. Ai ho! I I ki ki te te ai ai koe. koe. Ai ho! ho! I I taku taku taurape. taurape. Tātou katoa. Ho! I I te te rā rā rua rua te te tara o te te whitau. tau tāheia. Hei, yeah. Whakanuia! Wow! Koia Tēnei taia kōtiro! koe. Oh, hoi anō, tā mātou hoa i konei ka mea mai ki ahau, I don't know this haka, kai te pai, Kei te that's all good, because we got something for you too. Ai. Anei, kai a Sarah ētahi o ēnei mea hai hoatu ki a koe pē. Homai anō te pīki pakipaki mō Aria. Ai, me tētahi o ērā pēke. Kai te kimi haere au i a Te Mai. We still got something for Te Mai. He'll have to come up later and, and pick that up. Nō reira, e hika mā, e haere tonu nei nā mahi i tēnei ata. Again, just some housekeeping for us in the event of an emergency. Our gate out this way, aro mai ki taku ringa, the gate that way. That is the gate that we go out, and our meeting point is at field 3. Ka pai, where the winning rugby might be happening later this weekend. Nō reira, ka aha, pērā te ahu in the event of any sort of emergency, and we will be letting you know to move, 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 move. In the event of a, a medical emergency, um, go and find someone wearing these beautiful hāte, he security, he tangata haumaru rānei. Um, haere ki, Ki muri i te tēneti kaumātua, go behind the teneti kaumātua and you will find a bus there. Um, go and find the medical tent. Ka pai. Uh, if you have a little pānui from backstage, if you have parked your car over here, you might have used your local card or anything else to get a park over here. You need to move your car because you are making it extremely difficult for the buses to do a UE 20 times so they can get out. So please, pena ko, uh, kai kora koutou e pākana, tēnā nekehia wā koutou waka. Please. Koutou e tūtū mai nei ki konā, tēnā, kuhu mai, there's plenty of grass space for us all e hoa mā. Kuhu And- mai, kuhu mai. Kuhu mai, kuhu If you're mai. in front of Ai, the TV, could you also please sit down? ai. He Makes it pīki quite rawa nō nā difficult for māhuna people to kāri come te in e kite i hoa te mā. TV e hoa mā. Uh, ko tētahi mea anō, uh, you know, uh, help out around our papa. Uh, if you see some rubbish, please pick the rubbish up. We have uh, kapa who are doing their rounds uh, over the days to come and help out with rubbish. That doesn't mean, though, that this is a rubbish place to just drop on the floor. Kia kaha tātou ki te whakatikatika, keep our, uh, our papa nice and clean, uh, watching our tamariki as well. They're so small and discreet, they fit in all of these little gaps at the side of the stage, under the stage. So please, please keep an eye out for our tamariki and look after our kaumātua. Te āhua nei, kai te kai rā nā kaumātua, ko kapu tīpea nā kaumātua. Hei mauma, whakamaumahara atu ki a koutou, um, he wāhi uh, smoke free, vape free, drug free, alcohol free tēnei. Nō reira, mēnā e hiahia ana ki tō vape, tēnā puta atu i ngā kēti. If you would like to smoke or vape, please uh, go out of the gates and onto the road. Ki Whakatāne rānei, nē hoa. Kia ora. Also, again, just some plugs uh, for some of our supporters uh, who have uh, taken care of te taha pūtea, uh, nā kai taunaki ā pūtea nei i te hui ahurei. Uh, again, ka nui te mihi ki te puna ora o Mātaatua. Uh, kai konei ngā ringa haumaru o tēnei ratonga, arā, te tira whānau ora, me te tira o Rehua Nuku Ora. You will see the bus at the back there. Go and get your ears checked if you need. Uh, and also, uh, how, wā, wā, ana, kai te rono atu ahau. Wā, if you're saying wā, then you need to go over there to check hia wā koutou tarina. Uh, and also, just your general health checks. Uh, they have all of their staff on hand uh, there to offer those up as well. Me mihi ka tika ki ētahi o ā atu o ā tātou kaitaunaki, ko One Foundation, Te Mātāwai, New Zealand Lottery Grants, New Zealand Community Trust, Bay Trust, Genesis, Te Puni Kōkiri, Tāneatua Community Board, Te Whare Wānanga o Awanuiārangi. Kia ora, kia ora rawa atu. We have about another 10 minutes uh, until our kapa gets ready uh, to take the side of the stage. Just a, a reminder to us all who is coming up. Uh, tēnei rā, e tatari ana tātou kia Tūhoe ki Kawerau. Kai konei a Tūhoe ki Kawerau. Tēnā koutou. Ā muri ake i tērā, ko Ruatāhuna. Ruatāhuna, Kua tae mai kākahu koutou. mōuku, kai konei koutou. Ā, kātahi, ko Te Hono a Te Kiore, Tūhoe ki Waikato, kei konei koutou? Kai te Ooh. whakariterite pea. Āe, kei te whakarite. Kei Ka- te hoko kai pea. Kai te hoko kai, haere ki te Kei te hoko hoko kai. Nicola pea. Oh, Nicola, yes. And all of that gear. 1 o'clock, hei te kotahi uh, karaka ka tina uh, o konei. And then we are back into uh, nā kapa mo te ahiahi ai te rua karaka ko te karu o Ruātoki. Ko ngā pōtiki ki uta. Kātahi ka huri te aro uh, kia te tira hou. Hurō Kātahi. mai. Just love the enthusiasm e hoa mā. Kia kaha Just love Tūhoe. it. Kātahi, Ka hoatu ki ō Ruakōrau. Ō Ruakōrau, tēnā koutou. Kātahi ka tū ko te kapa o Tūhoe ki Pōneke. Ko te rōpū whakamutunga o tēnei rā ko Ngāti Haka Patuheuheu. Kai te whakarite mai i Matahi. Te tūmanako, te tūmanako. Hoi anō e hoa mā, ā, e tatari ake nei ā, ki tā tātou kapa ā, e whai ake nei, ā, anei ā, ētahi ā, o ngā whakamahuki, ā, ngā whakamārama kua tukuna mai ā, e te kapa o Tūhoe ki Kawerau. Kia, one moment, callers. Kai te whakamiha a Tūhoe ki Kawerau ki te kaupapa o te Hui Ahurei i tēnei tau, ā, nō te tau 1992 i whakatūngia tēnei kapa, ā, ko nā kaiako mai taua wā rā ki nāianei, ā, ko Te Herehuia Pītau rāua ko Reremoana Pītau. Ā, e hoki mai nei ki tō tātou hui ahurei i runga i te karanga o te rā. Nō reira, kia whakatata atu mai rātou ki te taha kua taea tātou te whakamārama ake i nā waiata, i nā haka kei a rātou i tēnei rā. Tēnā mihi mai Tūhoe kei runga i te live stream. Anei tātou and we'll have roaming people around capturing some moments. Um, oh, I can see Kerewai over here and her camera. Uh, taking photos, capturing some memories. Nō reira, uh, e hika mā, uh, before uh, we wait uh, for our last team, we give, we've got a couple more packs to give away. We've got a couple more packs to give away and all these kids down the bottom here, kai te hiahia haramai rātou neha. Kai te hiahia haramai koutou ki te whakamahana i te papa. E tama mā, yeah, haramai. You guys keen to jump in a comp? Haramai. You guys wanna Go. win Hara, some hara, beanies? Haramai. Haramai ki te haka. Kia ora. The only haka Haramai. whakataetae happening Ai. today. Haka taetae. E rua, e toru, e Oh. whā, tokowhā rātou. Anei, anei ki konei, boy. Ana. Ai, piki ake. Me peke i te Aue, taiapa. kia tūpato, You're allowed to kia peke ta tūpato. taiapa i tēnei wā. Ai. Haramai, haramai. Haramai. Ana, ka. Ooh, oi, wha. Kore atu kia whai. Ka pai. Ko wai tō ingoa? Ko wai Yeah. koutou ingoa? Ara. Ko wai tō ingoa? Puketapu. Who are you supporting today? Nā Pōtiki o Uta. Ooh. Oh. Ko wai tō ingoa? Kaudini. Kaudini. Uh, who are you supporting today? For Tāwera. Ooh, Tāwera. Tāwera. Ko wai tō ingoa? Ryan. Ryan. Nō hea koe? Oh, who are you supporting? Who are you supporting? Tāwera. Ooh, Tāwera. Oh, He mea anō Tāwera. nō Tāwera. Ko wai tō ingoa? Taumata. Taumata. Who are you supporting? Ruatoki. Ruatoki! Woo! Okay, kua rite koutou? We're gonna do a haka taetae. Ooh. Okay, ka pai, he whakataetae haka tēnei. Kei te mōhio Haramai, koutou haramai ki, ki te a, whakarārangi. ki te pūru? Whakarārangi Ai? mai, whakarārangi mai. Ko te pūru, ne hā? Ai. Te, Kei te he mōhio mahi te koutou? pūru. Ai, Ne? okay. Kua rite Ka pai. rā koutou? Ne? Kua rite? Ready? Some more hats. Hats in the white bag. Kia kaha ki te akiaki e te iwi. Kia kaha! te wehi. Kātahi rā. We had Anei. to even go backstage and get more prizes Get because we some more already know they all won. prizes. Nē? Anei, kei a, kei a Pai. Sarah ētahi koha Right. ki a mō koutou, tama mā, too much. Tēnā huro mai anō mō nā tamariki nei. Too much. Oh, pōtae, pōtae. Ka pai, ka pai koutou, too much. Ana, kei te whakawātea rātou ināianei. Homai anō te pakipaki e hoa mā. Ka pai. Oh, they're sticking Tēnā around. koutou. They're Tēnā sticking koutou around. tama mā. Maybe a, a encore. No, no, they're just sussing out their prizes. Ara. Doing the swapsies. Ka pai e hoa mā, nō reira, ā, kai te rono mai a Tūhoe ki Kawerau i taku reo. Ā, kai te whakariterite rātou te tūmanako, ā, mō te taha, ā, o te, o te papa tūwaewae i tēnei wā. Hoi anō, we're gonna take a look, ā, at our program, ā, for the days to come. Ā, again, ā, we have our programs, well, actually, they're available to the kaumātua. The rest of us have to go online and use your data, ā, to go in and check out, ā, the PDF, ā, but there is a lot happening, e hoa mā. So, ā, hei, hei whakamaumahara ake i a tātou, o nā mahi haka i tēnei rā, ā, tae noa ake, ā, ki te haurua mai, ā, i te rima, ā, karaka, ā, hei te haurua mai i te ono karaka, ā, ki te haurua mai i te waru, ka tū te pō kanikani i konei. Ooh, tamariki mā. Kai konei tātou, ā te pō Pō kanikani mā nei. koutou. 6.30 through to 8.30. Let's just say it's not a dump and, uh, dump and go, eh? Me noho mai rā koutou me wā koutou tamariki. Ka pai, ko te disco tērā te haurua mai te ono, uh, ki te haurua mai te waru. Hai āpōpō! Ka tīmata anō, ka tīmata moata tātou a te haura i te waru karaka. Ka tīmata uh, ki te kapaka o Tūhoe ki te Tai Rāwhiti, ā, kātahi ka huri ki te kapa o Ngā Uri a Te Taniwha. Kia ora. Ā, whai muri atu, whai muri atu i a rātou, ki a koe tērā wāhanga, Sarah, kai te, Oh, kai ka te, pai, kai kei te te tiro pai. au i taku mea nei. Ā muri ake ko Ōhinemataroa. Ko Ōhinemataroa, ā, Ko, kua āe. ngaro ki nā mea i runga. Kei pai, kei te pai. Ko Tāwera, ā muri i a rātou, ko Mātaatua ki Rotorua, ko Waikaremoana, ko te rōpū whakamutunga, rōpū kapa aka whakamutunga mō tēnei Hui Ahurei 2023, ko Tūhoe ki Waitaha. Kia ora. Tēnā koutou Tūhoe ki Waitaha. Hoi anō, ka mutu nā mahi haka, ā, hei te haurua, ā, i te 12 karaka, Ā, kātahi ka huri te aro ki nā mahi hākinakina, ā, whutupōro, ā, netipōro, ā, we have all of our prelims happening, anei i nā papa, papa hākinakina nei, ā, and also at 1:30 ka tū, ā, nā tautohetohe a nā kapa anei ki te, ā, ki te tēneti o Te Puna Ora o Mātaatua, and then also hei whakakapi ake i te pō. Uh, 5:30 to be exact, uh, we have the 50 year Ahurei celebration dinner um, here, of course, uh, at our uh, Te Puna Ora o Mātaatua tent. Pai, ā te rā tapu, ka haere tonu ngā mahi a ngā hākinakina, a te, oh, Ko ngā, ko te kiorahi anō hoki, kua tae mai te kiorahi i roto i te Hui Ahurei a Tūhoe i tēnei tau mō ngā Kia pai. tamariki. Ka Ā, pai. kei a koe e hoa. Āe, ā, ā, i te wā e haere tonu ana nā mahi kiorahi, kai te haere ko nā whiringa whāiti pea mō nā netipōro, ā, me te whutupōro ki nā papa tākaro, ā, me nā whiringa whakamutunga ka tū hai te 11 karaka hai te rā tapu nā whiringa whakamutunga mō te tautohetohe, ko wai ka hua, ko wai ka tohu, e rua nā wāhana, ā, ko tētahi, ko nā 55 te tau heke iho, ā, me tērā o nā tautohe 55 tau neke atu. Nō reira, haramai rā ki te tautoko i tō kapa tautohe, Ā, kātahi, ā, ka tae mai ki konei te mauri, ā, hei whakapuaki, nā whakapuakitanga whakamutunga, ā, mō tō tātou hui, ā, ki konei ki te ātamira. Hoi anō, he whakanahau tonu te haere, ā, hei te, hei te ono karaka, ā, ka tīmata ko te concert Tūhoe's Got Talent, anei ki konei, ā, ki tō tātou papa. Nō reira, he nui nā mahi, hai mahi mā tātou e hika mā, ā, me te mea, ā, pēnā kai te oreore haere ngā tamariki, anei, ā, ko nā wāhi, ā, tākarokaro mā rātou, ā, he bouncy castles, they're bouncing way up in the air, I can see them bouncing up from here. Uh, and face painting uh, happening over there. So please uh, go and relieve yourself uh, and go and uh, go and look around as well. Uh, ki wā tātou toa, we haven't been for a look around yet, have we? Kao, kāre anō māua ka kite, engari kei te kite atu au, little bit blind, but I can see a few kai tents over there, oh, they got some real fruit ice cream, he aha atu ngā tēneti? He kai, he kai, he kai, just at this corner. But please, as we have mentioned, uh, we have uh, other promotions happening around uh, our whare, uh, our papa here. Uh, and also, uh, haere atu uh, ki Te Punaoro a Mātaatua, kai konei tā rātou pahi. Uh, go and have your checks, go and get your ears checked, uh, and uh, also uh, enjoying the day. Uh, Again, i konei tātou mā, we want to start settling down because the standing becomes a bit of a habit over the day. Haramai ki te noho, get your seat in for Tūhoe ki Kawerau, kai te tatari ake mātou ki a rātou. Yeah, the applause, they can hear you from behind, e hoa mā. We're going to do some little plugs finally for some uh, more sponsors that make this day happen, this weekend happen for us. Nō reira, e mihi ana uh, a Ngāi Tūhoe ki ngā kaitaunaki o te Hui Ahurei a Tūhoe. We have one foundation. There's a nice slazzy little um, flags there and uh, their gazebo. Te Mātāwai, uh, the New Zealand Lottery Grants, New Zealand Community Trust, Te Puna Ora o Mātaatua, of course, Bay Trust, Genesis, Te Puni Kōkiri, Tāneatua Community Board and Te Whare Wānanga o Awanuiārangi. Me mihi anō hoki ki ētahi atu o ngā kaitaunaki, ko ASB Bank, ko Sun FM, ko Excel Builders, Tūhoe Te Urutau Matua, Brian Osborne and Julie Curtis of Osborne Curtis Farms Waimana, Kevin Clark, Glenmead Farms Waimana, New Zealand Māori Arts and Crafts Institute, Rāroa Lands Trust, Tanatana Kōhanga Reo, Sisams Farm. Tēnā, mihi atu ki ngā kaitaunaki o te Hui Ahurei a Tūhoe. Tēnā tātou. Righty ho. We've got a couple more uh, bags here that we want to give away. Ooh. He uh, And we're gonna waiata ask, taitai? He waiata. He yes. waiata taitai. He, wai, he waiata taitai. Kai te tono ake, okay, stop picking on the kids. Come on, someone, someone older now needs to come up. We've got uh, a mic and we've got an audience. So please, I'm looking for two willing participants. One is looking at me, I think. She is looking at me, or they are both looking at me. E rua nā, e rua nā uh, packs kei konei, hei tukuna atu. Hoi anō, me waiata koe mō ēnei o nā taona. He taona kai roto i nā kete, e Pakeke tiro ana, mā. me tū tū mai. Only two, only two. One is signalling, she might need some encouragement. Kai mua ia e, e, e noho ana, uh, can we get a yay? Kai te, she's putting her stuff down and she's coming Yeah. up. There's one person and we want to, she wants a friend. She wants a friend, so kai te tiro atu ahau, I'm looking. Haramai, haramai, koe. tētahi atu. Getting pointed the finger over here. Oh, ko, oh, Someone's tēnā. getting the finger over here to come Oh. up. Haramai, haramai. Haramai ki runga i te ātamira. He waiata paku te haere ake nei. Whilst we are now uh, going into time. And, and she's saying, come here. He Ai. waiata, he waiata. He waiata tāu, tētahi waiata. Kia ora, kia ora, kia ora. Quite. Kai tō ingoa. Ko Hāpai Hakeraniaho ahau koutou mā. Kia ora, kia ora Hāpai. Um, we've got a cappella for you today, because you're just tino good like that now. Hoi anō, we're going to give her uh, a bit of encouragement e hoa mā, nō reira, tēnā pīki, huro mai, pakipaki mai mō tō tātou uri. She's going to fill in a bit of a space for us. Ah, kia ora koutou mā. Ko wai mā kei te haramai ki te awhi i ahau, akene pea ko koe moko. Oh, tēnā koe uncle. They're just organising their extravaganza right now. You know, good things take time. We're just sussing out our song. And we're also just waiting for our next rōpū to come in and grace us, grace our stage, as they both, they're both musicians, as you know. And they're just wanting to make the best choice. Someone's turned the music on on me. Watai, we've, we've, we've arrived at our waiata. Uria nei e te hau Hora ia e te ua Whiti whitia e te rā Mahea tēnā Pōraruraru Makere ana nā here Makere ana nā here E rere, wairua e rere. Ki ngā hao o te rangi. Whitiwhitia e te rā. Mahea tērā, pōraruraru. Makere ana nā here. Makere ana nā here. Ā, tēnā rawa atu koutou katoa. Pai, anei, anei, anei. Kia ora mo tērā haupai. Oh, and an awesome hood to go with that. Hoi anō. Thank you, thank you for taking the stage and a few more that might be interested and keen. Come on, come up and have a waiata. It's the only whakataetae happening i, tē, i, i tēnei, uh, ēnei rangi whakatā. Hoi anō, uh, hei whakamahana i a tātou because, um, mm. you know, we haven't had the greatest hurors uh, from us all. So we want to get us uh, grouped up a little bit uh, so that we can uh, do our little puha. Uh, Tūhoe, we have Momo Kai over here. Tūhoe! Momo Kai. I tēnei taha, from this caravan over uh, to the Te Uru Taumatua uh, tent here, we've got Momo Kai. Tūhoe! We oh, bit momo wā at the moment. Kia kaha rā tātou. Kia kaha rā. And over here we have Tūhoe Momo Taonga. Ne? Let's hear from you. Tūhoe. Oh, thank you, boy. Thank you, boy. I can hear you nice and clear. And in the middle here we have Tūhoe Momo Tangata ki te pō. E. Ka pai. So, these are our little cues i konei. Tūhoe. Momo kai o momo wā. Kia kaha rā tātou. Tūhoe. Mo Kia kaha. Come on. Kia Tūhoe. Oh, we'll get there. Tūhoe. Ewe, ewe. Nō reira, again, we want to not momo wā, not momo our taonga, and mo, not momo uh, this awesome hui that we have here as we encourage Tūhoe ki Kawerau. They might be feeling a little nervous. So we need to uh, give, a, give them a big encouragement. Anei tātou, Tūhoe! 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 Ooh, I reckon we can do better than that, We e can hoa. do better than I that and reckon. fix that timing up. Kia Hey, ora. fix that timing up. Hey, nō reira, me hitoha tātou, because we're gonna give, give a good, you know, puha. Hitoha ki roto. Mm, ki waho. Sorry, some of my nannies I can see over here giving me the evils. So we got Tūhoe Momo Kai, we've got Tūhoe Momo Taona, and we have Tūhoe Momo Tangata ki te pō. You know, you got to give it your all. That's why the timing's out. Ne, because you're not giving it your all. So, me kaha rā tātou i tēnei wā. Tīmata mai konei, Tūhoe! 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 Whoo, pai ke atu tērā. Can we have just a pīki, pīki uh, roar for Tūhoe ki Kawerau as they get ready at the back. Kia kaha mai te hurō, Tūhoe! Give them a yeah! Kei te rono mai rā koutou. Oh, kāre anō, kāre anō. Kāre anō rātou kia reri. They're not quite ready. So we want to do, again, just warm those voices up. Anō, tūhoe! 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 Oh, he kotahi e! He kotahi na Tūhoe, e kata te pō. Oh, we're going downward again. We're going downward again. Oh, he kotahi e! Yeah, uncle. Yeah. Me kaha mai rā tātou katoa. Are we Tūhoe or we what? Tūhoe! Oh, man. Tūhoe! Tūhoe! Oh, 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 don't worry. Now this time, Tūhoe! Okay, okay, fabulous. We're warm. We're warm and we're ready and we're letting Tūhoe ki Kawerau know kai te riri rā mātou i konei. Kai te riri rā mātou e tatari atu ana. Uh, okay. He āhua, uh, he, he kākahu kai te ta, uh, tataringia i, i, i muri nei. So we are just going to plug, plug again a few Kia more pānui for us, just in case uh, we have forgotten. Uh, in, the, in the case of an emergency, which way are we going? That, thank you, bub. Thank you, bub. To which field e hoa mā? Ai. Kai te puta pērā atu tātou. If you look at my hand and look that way, that gate that way. That's where we are going. Uh, also, uh, any medical uh, emergencies that we might have. Behind our Te Puna Ora o Mātaatua Kaumātua tent, you will see a medical bus or if there's a medical event happening right in front of you, find someone with this kind of t-shirt on and they will get someone to you ASAP Rocky. And give them a bit of a hug and a thank you uh, when you see Aye. our volunteers, our kaituao, uh, who have been here probably for the last week before we all arrived uh, ki te whakariterite haere uh, i, tā tātou, i tō tātou papa uh, mō ēnei rangi, nō reira kai te mihi nui atu uh, ki ngā kapa, uh, uh, ki ngā marae, ki ngā hapū o te Waimana Kākū, uh, ko rātou hoki ngā ringaringa, ngā waewae o tēnei o ngā hui, kai te mihi nui atu uh, ki a koutou. Uh, and again, uh, just to acknowledge uh, some of uh, the people uh, and groups uh, who have supported uh, tautoko ā-pūtea mai nei i tā tātou kaupapa, uh, ki a koutou ASB Bank, uh, Sun FM, um, kia ora koutou. I believe those are the cameras to be waving to for Sun FM. Yeah, cool. Um, and also uh, on the radio as well, uh, Kahi, I think, is on there, Ka pai Kaz. Uh, we also have Excel Builders, Tūhoe Te Uru Taumatua, uh, Brian Osborne and Julie Curtis of Osborne Curtis Farms, Te Waimana. We have Kel- uh, Kevin Clark, Glen Mead Farms, Waimana. New Zealand Māori Arts and Crafts Institute, uh, Raroa Lands Trust, Tanatana Kohana Reo, and Sissoms Farm, Ngā mihi nui ki a koutou. If you guys have been around in uh, Waimana before, uh, come to watch rugby, aha atu rānei, uh, you would notice that before um, we had our ahurei here today, these were actually farms, so that's pretty cool. Our, our kaipāmu nei ki roto o te Waimana, um, they've, uh, kua tautoko mai nei tā tātou hui ahurei a Tūhoe mō tēnei tau. So our rugby fields over there, our, the cows were there a few weeks ago e hoa mā, so kia tūpato tāne mā. Um, but yeah, I think it's looking, it's looking great considering he pāmu tēnei, nē hoa? Kia ora, kia ora. Uh, just on other uh, pānui as well, uh, we have our netball draw that is out. Um, and well, there are six sections uh, of netball uh, happening this year. Uh, nō reira kia kaha nā, uh, nā rōpū netipōro, uh, as well as our rugby and uh, ka tū katoa nā mahi hākinakina uh, ki nā papa uh, whīra, ki nā papa hākinakina kai tērā taha uh, o te rori. Again, uh, if our tamariki need to have a little bit of a rest from you, uh, then you can take them over uh, to their uh, wāhi hei, hei hākinakina, hei uh, tākarokaro haere mā rātou. We have some bouncy castles. Uh, we have uh, them painting faces as well. Kia ora hoa mā, I can see that we're um, building up over here while we're waiting for Tūhoe ki Kawerau. It would be really, really cool if those of you who are standing here could come and take a seat. Um, i mua i tā tātou atamira, i mua rānei i te pouaka whakaata. Please e hoa mā. Can see people trying to squish through, neke neke. And just again, uh, Sarah, if you just do a bit of a twirl for us, and again, a little bit of a plug uh, for our whanaunga, Nicola. Tēnā koe, Beautiful, eh, cousin. cousin. Yes, cousin. His cousin got a Ka pai. couple of spares of those. Ai. They look unisex too. A man could wear that. Ai, they are, they are. I actually uh, was talking to Nicola last night. Ai, he unisex tēnei. Um, she's just brung out a new line. So Nicola Te Kiri from Waimana has brung out a new line of clothing. Um, he, e, ko ētahi he jacket, ko ētahi he poraka. Um, ai, uh, titiro ki tana pai āhua, go, go for a look at her Instagram or her Facebook. She's also got a, um, a website, e hoa mā, or you can go and meet her yourself, the one and only Nicola Te Kiri over in her tent where she's selling her merch today, e hoa mā. We might have to go over and see Nicola later, get her up here and do a bit of a plug with her new range. Kia ora. Ka mau te wehi. Kai te kite ahau, kai te whakatata mai a Tūhoe ki Kawerau uh, ki te taha o te ātamira. So just to make sure our voices are all nice and warm, uh, ki te pōhirihiri mai i a rātou i runga i te, te papa tūtū waewae i tēnei rā, we're going to do our little puha across the papa e hora nei. So kaua e wareware tēnei taha ko Tūhoe! Oh, come on, we've gone down again. Kia kaha rā. Come on, just as we go up, then we're going down. Tūhoe! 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 Oh, mau mau tanata ki te pō, right, man. Now, we got to get that timing right. And you're not, the timing isn't great because we're not giving it our all. Come on, give it your all. Unless you're up on the stage doing 30 minutes. Hoi anō, we're going to go over here. Tūhoe! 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 Kua hoki pēnei atu ahau just to double check. Kai te haere tonu mai, uh, kai te whakarite, and they won't be too far along. Do you win a jacket? We'll see how the neck. Oh, you one of those jackets. One of those jackets. We'll have to go and ask Nicola if she's got a, a few uh, Me tautoko pieces tātou for ka us. tika, me Ai. utua ka tika i ngā, ngā koti me ngā poraka a Nicola e hoa mā. Ka tika, ka tika. Hoi anō e hoa mā, uh, i a Tūhoe ki Kawerau e whakariterite mai ana, uh, kai te huri i tēnei wā ki ētahi kōrero whakamahuki uh, mō te tū i tēnei rā. Tēnei tīma, tēnei kapa i tīmata mai uh, i te tau 1992, uh, nā Te Herehuia Pītau rāua ko Reremoana Pītau, uh, ko rāua tonu uh, nā kaiako uh, mō tēnei o nā kapa. Uh, kia huri ake, huro mai, huro mai. Ko nā rārangi waiata e whai ake nei, uh, ko te waiata tira o te hīmene a Pāora, ko te whakaeke Ko Tamarau, Tamarau, ko te mōteatea, e tama e. Ko te waiata ā-ringa, ko te wharehuia. Ko te poi, ko Tīpuna Kōkō. Ko te haka, ko te hokokura. Ko te whakawātea, ko Tāwhana, Tāwhana. Hoi anō, ā, anei rā e mihi atu ana, ā, you'll get a bit of a surprise with some new regalia i tēnei tau. Awesome, awesome. Hai te whakarite mai, hai te haere mai, hai te pēnei a Uncle ki ahau, not yet, not yet, not yet. So kāre e roa, uh, ka whakaeke mai uh, rātou, hoi anō, uh, again, just to uh, remind us of what's happening around and to also uh, be mindful of each other. Take care of our tamariki. They're so small and discreet. They fit through all of these little gaps that you see here. So please uh, be mindful of our tamariki. Uh, go over to our kaumātua, kei konei rātou. Nā taonga o Ngāi Tūhoe koutou e aku pākeke kui a koroua, tēnei rā uh, te mihi nui atu ki a koutou. Uh, and everything else. Look like the, the kai stalls are, are really going off today. Everyone's hungry today, I can see that e hoa. Everyone's Ai. hungry. So again, Kei te roa ngā rārangi. we're warming our voices up. Kai te huri atu ahau, just double check. Kai te double check ahau. We're eating into our cup of tea time, so they might have to do us an encore item. We're going to tūhoe up one more time, and when I'm pointing over this way, we're going tūhoe! No, tūhoe! Tūhoe! Ka pai. Looks like we're all nice, warm and ready. We're all ready to receive our next rōpū, who are lining up at the side of the stage. We've got some little prep happening here, and they're coming, and Kei they're te kite coming. atu i a rātou. So we want to start building it up, whānau. Let's get ready. Mō tēnei o nā kapa e whai ake nei, kia taetae mai nā kōtiro i tēnei pito. Should we give this uh, tēnei puha another go again? Tūhoe! Tūhoe! Oh, kia kaha e hoa mā. Why don't, I know, I know what we can do. Why don't we all do it all together? Hei aha te wā hangahanga i a tātou? We're gonna do it all together e hoa mā. Tūhoe! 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 He kotahi e! Na Tūhoe e kata te pō! He kotahi e! He kotahi na Tūhoe e kata te pō! Okay. Kai konei, we might have to have a drum roll. Oa tīpatapata, kia whakanuia mai, uh, whakanui i te kapa e whai ake nei. Anō nei, uh, kai konei, uh, ngā rārangi waiata. Uh, ko te waiata tira, ko te hīmene a Paora. Ko te whakaeke, ko Tamarau, Tamarau. Ko te mōteatea, e tama e. Ko te waiata-ā-ringa, ko Te Wharehuia. Ko te poi, ko Tīpuna Kōkō. Ko te haka, ko Te Hokokura. Ko te whakawātea, ko Tāwhana, Tāwhana. Nō reira, e hoa mā, kia whakamahana mai nā korokoro, kia mahana mai ai nā ringa ki te pakipaki, ki te hurō, mō tēnei o nā kapa e whai ake nei, ko Tūhoe ki Kawerau! Pōhiritia taku rahi. Kia koutou ki ngā kapa haka i haramai mai waho atu o tō tātou rohe pōtae o Ngāi Tūhoe. Ko koutou ko tātou e noho nei tātou i whenua kē. Homai anō te pīki hurō mō Tūhoe ki Kawerau! Me te ātaahua hoki. Hoi anō tātou e haere tonu nei nā mahi i tēnei rā. And our next group is just about ready uh, to grace us. Anō tātou kai konei e tūtū haere ana, ka pai, some of us have started to settle in, make our seats for the day in front of the screen. Kērā o tātou, those of us who are standing up and making your way out, we have our next rōpū uh, ready to go. And while we are uh, just waiting for them uh, ki te whakariterite haere uh, i a rātou, we do have some plugs to make, some acknowledgements to make. And the sun is warming us up, so I hope everyone is warming up now. Āe, ka tuku mihi atu ki ngā kaitaunaki o te Hui Ahurei a Tūhoe, ko One Foundation, ko Te Mātāwai, ko New Zealand Lottery Grants, ko New Zealand Community Trust, ko Te Puna Ora o Mātaatua, ko Bay Trust, ko Genesis, ko Te Puni Kōkiri, ko Tāneatua Community Board, ko Te Whare Wānanga o Awanuiārangi. We've got some time e kare mā, we're just waiting uh, kia whakariterite mai te kapa uh, e whai ake nei. So while we're all up and moving around, I'm also asking us to settle down. Whakariterite haere i a tātou. Uh, e tatari ake ana uh, ki te rōpū e whai ake nei. Ko wai atu hoki, ko Ruatāhuna Kākahu Mauku. I a rātou e whakariterite haere ana, again, just some friendly reminders uh, mō tātou, uh, ko tino muia tēnei papa i a tātou Ngāi Tūhoe. So if you're standing, you might be standing in the way of somebody. So please, taki taki noho. Kia tātou kai waenganui nei, uh, Me āta tau, me āta noho. If you have some shorter seats, uh, then you are over uh, this side where I'm waving to by the Te Uru Taumatua tent. Uh, and for those higher seats, uh, we're over here on this side. And of course, e hoa mā, right in the middle, there's plenty of grass. Still auntie or uncle's tarp. Come and sit down. Try not to stand in front of our kaumātua tent, in front of our TV, e hoa mā. Again, just a few housekeeping. Keep our papa nice and tidy. Tūhoe. Uh, we have uh, our kapa who are on their rosters uh, for rubbish. That doesn't mean that the rubbish is all up to them. Kia kaha tātou, keep our papa nice and clean. Again, in the event of an emergency, uh, of course, up here we will let you know when and how fast you need to move. But we are moving out towards this gate here behind the Te Uru Taumatua tent, and we will need to gather uh, over at field 3. In the case of a medical event, um, you need to go to the, oh, you can find someone in one of these tihate. They'll be able to help you to find the, um, the bus, the medical bus, the medical van e hoa mā, which is situated behind our kaumātua tent. So if you see someone having a medical event or you are having one yourself, please find someone to help you. Te āhua nei, kai te tino mahana haere tātou Tūhoe, kai te pēhea tātou? Kai te pai wētahi. Thank you, thank you koutou. Kai te pēhea tātou, kai tērā pito nā i Tūhoe. Oh, rawe nā kākahu. That's another awesome thing about the Ahurei, coming to see everybody's merch. Ngā pōtiki o Everybody's uta, titiro ki t-shirts, tērā I think that's kahurangi. Ngā pōtiki o uta. I see here, tēnā koutou te whānau. I see some Waikaremoana merch walking around as well. Have to go and find us one to uh, trade. Trade. Mahora te waimana As you do in at the their, Ahurei. in their greens. Hoi anō, uh, e whakariterite ana uh, te kapa e whai ake nei. Uh, we've got some uh, live bass happening, that's exciting. Uh, ko rātou, uh, ko Ruatāhuna Kākahu Mauku e whakariterite ana uh, i te taha o te ātamira. And so, again, e hoa, um, we have your beautiful range, and this is a new range from uh, Nicola. From Nicola Te Kiri. Yes. Nicola Te Kiri has her store here today, e hoa mā. You can find one of these koti. So, ko tēnei te koti tino rangatiratanga, te mea mā. Rawe, rawe. Ora. She just brought out a new range of um, Tīhāte poraka me ētahi koti, ā, papai rawa atu. Nō reira, haere ki te tautoko i a Nicola, otirā ki a tātou pākihi tēneti katoa kua tae mai te rangi nei. Āe, ka tika hoki, haere ki te tautoko i nā kaupapa e whakatairanga ana, we have all of our kai stalls down this way, and a few promotional tents around the back, and also ki tā tātou pahi kai muri nei, ko te puna ora o Mātaatua tērā, if you need to go and check those tarina, if you need to go and have your health checks, haere, haere ki kora, and their staff will be there to assist us. Hoi anō, kia whakamahana mai nā korokoro, nā ringa, ki te whakanui i tēnei o nā kapa e whai ake nei, ko wai atu hoki o Ruatāhuna Kākahu Mauku. Anei ētahi kōrero whakamahuki hei hora ake i runga i te papa i a rātou e whakariterite ana. Kia tīkina atu te kōrero, Ruatāhuna kākahu mauku, Ruatāhuna paku kore, hai korowai mā te rōpū kapa haka o Ruatāhuna. I tū tuatahi tēnei kapa ki roto i te Hui Ahurei a Tūhoe i nā tau o te 70. Kua tae mai a Ruatāhuna ki roto o Te Waimana Kāku ki te tautoko me te whakanui i te 50 Tau nuku atu o te hui ahurei, te kaitō mai o taku Tūhoetana kia pātuki tahi nā manawa e! I whakatū tēnei kapa i te tau i ngā tau 1960, 70, ā, Nō te rohe o Mātaatua, nō ngā hapū katoa o te o Ruatāhuna, ngā marae katoa o Ruatāhuna. Ko tā rātou mission statement me kī, ko Ruatāhuna kākahu mauku, Ruatāhuna paku kore. Ko tā rātou whāinga, ko ō rātou whāinga, ko tōku ora, ko tōku Tūhoetanga. He mihi nui ki ngā mana o runga, o raro, o nuku, o rangi. Ko a rātou pouako ko Rāwiri Teka, ko Rūhia Temara, ko Reremoana Taputu. Ko te rārangi waiata i tēnei rā ko te waiata tira, Auē rā e te Atua nā te mōrehu pīwai tuhua. Ko te whakaeke, te whakaeke o Ruatāhuna he kohinga waiata. Ko te mōteatea, ka hoki nei au. Ko te waiata-ā-ringa, haere mai rā, nā te mōrehu pīwai tuhua. Ko te poi, take kake, nā te mākarīni tēmara. Ko te haka, ko te pūru, ko te rau rākau, ko wai tēnei, ko te whakawātea, kua takoto te mānuka, nā te mākarīni tēmara. Nō reira, Tūhoe tata, Tūhoe tawhiti. Ko Ruatāhuna e whakaeke atu nei, tēnā hurō mai mō Ruatāhuna, kākahu mōku! Homai te pīki huro mō Ruatāhuna Kākahu Mauku! Hū. Ka mau ke te wehi. Kātahi rā hoki. He rawe te kite i a tātou mokopuna me ngā kaumātua ki runga i te atamira i waenganui i tā, ā tātou rōpū. Um, ai, kei te wehe tonu rātou. Nō reira e te iwi, haere tonu nei nā mahi mō tēnei rā, mō tēnei ata. I te whakaaro ake au, we're doing a, a pretty good job. Uh, we haven't had any keys uh, or children uh, reported as missing, so that's a good record there, Ngāi Tūhoe. Uh, we are doing our best to take care of our tamariki uh, and our kaumātua as well. Ngā mihi nui ki a Te Puna Ora o Mātaatua me ngā ringa hāpai uh, tiaki, manaaki i o tātou kaumātua, o tātou taonga o tēnei hui ahurei tēnei rā e mihi nui atu ana ki a koutou. Ki runga anō i tēnā, kei te werawera haere tā tātou rā, nō reira, mēnā e pīrangi ana koe ki te whakatā, he maha ngā rākau ki tērā taha o te, uh, o te whīra rā, um, he, He bouncy castle anō hoki ki konā mō ā tātou tamariki kei te werawera haere kei korā ētahi rākau mā tātou hei whakatā. E kite ana kai konei te mahi o Ngāi Tūhoe, a Ngāi Tūhoe i tēnei rā, kai te kīkī rā tērā wāhana kua hiakai te āhua nei, kua tata hiakai, kua tata tae tātou ki te wā o te tina, kotahi noa iho te kapa ā, i mua mai i te tina i tēnei rā, ā, e whakarite ana rātou i te taha o te atamira i te papa whakatūtū waewae, ā, kua tae mai a Te Hono Te Kiore, tēnā huro mai. Hei, Tūhoe. Huro e hoa mā. Kia kaha rā tātou te tautoko mai i tēnei o nā kapa. Aye. They founded in 1974 as a means of congregating urbanised Tūhoe living in the Waikato region at the time and led by Tūhoe rangatira, the late John Te Rangianiwaniwa Rangihau, Hirini Melbourne and Te Wharehuia Milroy. I te wā i huake ai te whakaaro ki tētahi ingoa mō ngā tāngata e noho ana ki roto o Waikato, otirā, te nuinga e ahu atu ana ki Te Whare Wānanga o Waikato, i reira a Te Rangihau, nāna tā rātou ingoa i tapa. Ko te kiore noho rākau tētahi o ngā tino kai a Tūhoe i nā wā o mua. I whakaritea e ia te whai haere a te kiore i te whiore o te kiore i mua. He pērā te haereere mai o te iwi ki te whai mātaurana, te whai orana mō rātou. Ko tā te rōpū nei he whakarauika ki te tiaki, ki te manaaki e noho tahi ai nā uri i roto i te aroha i raro i te matemateāone. E pērā tonu ana tae noa mai ki tēnei rā e mōhio ai tēnā ki tēnā, e mau tonu ai te here tangata Tēnei te karanga a Te Hono Te Kiore kia hoki wairua mai rātou kua mene atu ki te pō, hō! Nō reira, e hika mā, Ngāi Tūhoe, tēnā rā, hurō mai mō tēnei o nā kapa o Te Hono Te Kiore! Tihei te mauri ora! Nā Tūhoe! Nei rā te mihi ki a koutou otirā tātou kua hoki mai nei ki te wā kāinga. Nō reira, Tūhoe tata, Tūhoe tawhiti, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Ka kawea mai mātou i ā mātou mate huhua o ngā tau e rua kua pahemo ake nei. Ko tō mātou pēpē, a Mia tēnā, kua whakahokia mai ki a Te Ūpokorehe, Hikutarere. Ko tō mātou tuakana tēnā, i a Tūnia, kua hoki mai nei ki Te Waimana, ki Piripari. Ko taku tuahine tēnā, a Haererangi. Kua hoki mai ki a Nātirere. I ngā wiki tata nei, ko tō mātou tungāne, huna ana ki a mātou, ki a koe Hōri. Nō reira, koutou, hoki ki a rātou mā e tatari ana mō koutou. Hoki atu rā ki ngā pāpara, ki a Te Wharehuia, ki a Hirini, ki a rātou mā o te pō. Hoki mai ki a tātou, te Waimana Kākū, koutou te manu hauara, te manu whititua. Nō reira nā koutou tēnei hui e manaaki, nō reira ka tika me mihi, otirā ki ngā komiti whakahaere, hakoa ngā piki me ngā heke o te iwi, kia kaha tonu tātou ki te pupuri i te aroha. Matemateaone tētahi ki tētahi. Hei aha rā te wehewehe i a tātou? Hei aha rā te tōtara wāhi ua? Ngāi Tūhoe, kia kaha rā tātou ki te matemateaone. Nō reira ka mihi ki a tātou kua hoki mai ki tō tātou hui ahurei, te kaitō mai i te iwi. Ā, nō reira. Kei a koe tonu te Ngāi Tūhoe, homai anō te pīki pakipaki mō te hono o te kiore! Whuu! Kua tae tātou ki te, te wā tina, e hoa mā, kua mutu ā, te wāhanga kapa haka tuatahi o te rā otirā mō te Hui Ahurei a Tūhoe mō tēnei tau. Ka tika, ka tika. Haere Ngāi Tūhoe, haere ki te kai. Ā, kua tae tātou ki te whakatā, e taea ai tātou te haere, te timotimo, ā, Oh, he, he pānui me tāku. ētahi pānui, ā. Āe, he pānui tāku e pā ana ki te whutupōro, ā, koutou mā, ngā managers, rugby managers, um, there's a hui right now, 1pm, over at the hub. The hub you'll find over by the kura. Um, just ask around there, rugby managers, 1pm, hui at the hub. Kia ora. Rugby managers start moving over to the hub just across the road at the kura. Hoi anō, āe, kua tae tātou ki te tina e hoa mā. Nō reira, haere ki te tina, ka whakariterite anō tātou mō nā kapa tēnei ahiahi. Kia tirohia ake tātou ko wai ngā kapa ka tū i tēnei ahiahi mō te rua karaka. Mō te rua karaka tātou hoki mai ai, ā, hai te rua karaka, ko te kapa haka o Te Karu. Hai te haurua i te rua, ko Ngā Pōtiki ki uta. Ngā Pōtiki ki uta, tēnā koutou. Hai te 10 meneti pāhi i te toru karaka, ko te tira hou. Hai te hauwhā ki te whā karaka, ko Ōrua Kōrau. Hei te 20 meneti pāhi te whā karaka ka tū ko te kapa o Tūhoe ki Pōneke. Ko te kapa haka whakamutunga o te rangi nei ka tū a te rima meneti ki te rima karaka, ko Ngāti Haka Patu Heuheu. Now I've got a um, oh, kia ora. No, I just got asked from the cuzzies. They uh, messaged me on Facebook saying that they want a shout out because they're watching from the live stream over in Australia. So we got cuzzies over in Adelaide and Brizzy and everywhere else and across the country too, e hoa mā. So shout out to the cuzzies watching from the live. Kia ora, uh, Haromi. Is this on? Haromi, mēnā kei waho nā koe, tēnā hiria mai tō rorohiko ki, ki te taraka. Ā, kei, kei reira a Hīria e tatari atu ana, Haromi, Haromi, mena kei konei koe, kei waenganui i a Tūhoe Kaikiore, haramai ki te taraka, Haromi. Aunty Haromi, a koe me tō laptop, kai te karanahia koe, Aunty Wena. Hoi anō, Tūhoe, Ngāi Tūhoe, haere ki te kai, haere ki te timotimo, Ā, hai te rua karaka ka hoki mai ai tātou ki tā tātou, tō tātou papa i tēnei rā. We're gonna queue for music so everybody uh, can go and have a kai, uh, go and do what you need to do. Those kapa that are getting ready for the afternoon, uh, kia kaha. Ai, kia kaha rā. Ka pai. Nō reira, Mr. DJ, Kei a koe te wā. Ai. As we, as we said, we're all responsible for rubbish e hoa mā, kai te kite au he rāpihi kai konei. Kia kaha rā tātou, we need to look after our papa i ēnei rangi. Ai. There Tēnā are... kaua e whiu tō rāpihi ki te papa. Ai, there are plenty of bins around, so please, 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 be a tidy Tūhoe and please take your rubbish with you. Otherwise, some of those uh, privileges might be taken away. Oh. Kia kaha, kia kaha tātou. Hoi anō, kia pai te kai, kia pai te whakatā. E hika mā, Hei hai te rua konā. karaka, hai te Ai, rua karaka. Hei te rua karaka. One day when I get my act right, I would choose to let go. Someday when I get my facts right, I would choose to let you know. Come play when I get my tracks tight, jump into the next floor. Some say I should get my stats right, I would choose not to show. Yeah. do this set. But Pohuira had a bit of a taka. she had a bit of a taka and, and, and had to go home. So, kei te pai. Rariri, haramai te awhina. Boom. What a phone call away. So, Rariri has come to awhi me. Um, as you see on the stage, we've got some he aha nei, he mahi toi, ACDC, mea, Iron Maiden, um, I think ko, ko Hau te kaitā o wēnei, o wēnei taonga. So um, I don't know if he's auctioning today, but um, yeah, so these are some bit of artwork, might be for the next group that's coming up. Heoi, we're going to do a bit of a competition now. This competition is for the adults. Ne? We're going to get our adults up because our tamarikis were up this morning. Adults, we need a bit of humour, sense of humour. Ne? Don't be boring. Okay, well, your life is boring. So we need to, you know, have a bit of a katakata just so our ahurei can pick it up. It's been, how many, three years? Toru tau inānei. And we need to make up for those toru tau for all those ones who were mentioned at the pōhiri i te ata nei. Those are our kuias and korowas and all our whānau um, who passed away within these years as well. So, we've got Donna for adults. Okay. We got a, a poraka. Okay, we got a bit of a poraka. Kia kaha te kōrero Māori. Okay, very new. Size fits all. Yeah, size fits all adults. E ko tō, tō mahi, haramai ki te whakautu ki tētahi o nā pātai. Okay, we're not going to embarrass you. Because somebody, if you didn't make it on the stage, well, we know why. So we'll just ask you a question. There. And it's to do with ahurei. So if you want a juicy adults, haramai inaine. Okay, brand new, size fits all. Okay, if you want, yeah, haramai. E mihi nui ana ki a Sarah Brown me Te Taura Whiri i te Reo Māori mō te tākoha mai i ēnei taonga ki a tātou, hei whakanui i a tātou, otirā hei whakakoakoa i a tātou. Nō reira anei tā tātou kaikōrero tuatahi. Okay, anei tō pātai. What does the ahurei mean to you? Be strong, kaha, be strong. And which rōpū are you here to support? All the whānau and our um, kapahaka today. Oh, he's supporting all the kapahaka groups today. Oh, ka pai. He's very one-eyed. Okay, one more question. Um, are you playing any sports tomorrow and the next day? Or what are you doing for the rest of the ahurei? Touch rugby uh, in Whakatane. Oh, well, we're going to Whakatane. Wow. Ka pai. Anei tō poraka. Give him a big clap. Kia kaha te kōrero Māori. Ka pai. Alright, kei te kimi ahau i tētahi tamaiti, oh, e rua ngā tamariki, actually. Kia rua ngā tamariki ki te piki mai, kāre au i te kōrero he aha te whakataetae, me haramai koe i te tuatahi, kātahi ka whakamāramahia te whakataetae. Nō reira, pēnā, oh, rawe, haramai, haramai mā konei, he tepe kei tērā taha. Tētahi atu anō, he tamaiti atu anō. Okay, sorry. Just before our um, whakataetae, Tūhoe, you've always a lot of problems with your cars. Okay, we have number plate NDR983. It is a blue car. Your car's still running and it's locked. Must, must be a Tesla. or something. Okay? Oh, kei roto i te, te paddock i muri rā. So if your car, might want to check your keys, NDR 983, your car's still running, you won't be able to get out of the gorge. So you might want to go and check your motika. Ka pai. Kia ki te piki mai. Haramai. Ko wai, ko wai, ko wai. I mua i taku karanga i tō ingoa. Haramai ra, haramai. Haramai, piki. Hey, ka pai. I mua i te whakamārama i te whakataetae, tēnā kōrerohia mai tō ingoa, ko wai tō ingoa? Ko Lewis Kelly Te Moananui. I rongo koutou? Lewis Kelly Te Moananui. Lewis Kelly Te Moananui. Ana i hara... Te Moananui. Ai, Te Moananui. Ana i haramai koe i te taha o te hea kapa? Tūhoe ki Waitaha. Tūhoe ki Waitaha. Tūhoe ki Waitaha. Tūhoe ki Waitaha. Chur. Okay. Ko wai tō ingoa? Whare. Ko wai? Whare. Ooh, ko Whare tēnei, mihi mai ki a Whare. Ana, nō tēhea kapa koe? Tāwera. Tāwera kai pūhā, ei? Okay, ko te whakataetae, kua reri kōrua? Kei te reri kōrua? Ko te whakataetae, kei te hiahia rāua ki te mahi i tētahi haka. Nō reira, i te tuatahi ka tīmata i te mea pakeke, ko Whare, okay, Ka mahi ia i tana haka, me haramai rānō koe ki mua rānō nei, kia kite ai rātou i a koe. Nei, kua reri koe? Kei, kei a koe. Tīmata. Ka mau te akonga te kura kaupapa. Tū ana te ao, tū, tū, tū ana! Ooh, Te Aho Matua. Te Aho Matua e mihi nui ana ki a koutou ngā kura kaupapa Māori. Tūhoe ki Waitaha. Taihoa, ko koe ināianei, nōu te wā. Okay, mihi mai. Kei, kua reri. Kei, kua reri koe? Tīmataia tō, tō haka. Kia kaha. He pakipaki mai. He pai whare. Hey, ana, kua rongo koutou kei te tino ora tēnei reanga mahi kapa haka i roto, anō hoki i roto i ngā kura kaupapa kaha te reo. Tēnei, ara, e kī ana. ana, ā, tērā pea kai toremi tēnei rā i tēnei tīhāte, so me hoatu te pōtae. Mihi nui, kia ora rā! Oi, oi, oi! Homai te pakipaki mo rāua. He. Okay. Tūhoe whānui. We've got another problem. Motuka JWW628, you are blocking the cars. Kei mua rā. So you might want to move it. Okay, so that's number plate JWW628. You need to move your car immediately. Ka pai? Okay, going through our program, ko ngā rōpū uh, o te mutunga o tēnei ahiahi, uh, ko te karu, ngā pōtiki o uta, te tira hou, o Rua Kōrau, Tūhoe ki Pōneke, ā, hei whakakapi ake i tēnei rā o Ngāti Haka Patu Heuheu. Ka pai, so kāre e roa, got another 20 minutes, haere te tiki ice cream. Nē, he, he, kāhi creamy pea. E mihi nui ana ki ngā kaitaunaki o te kaupapa i tautoko mai, Te Awanuiārangi, NZCT, te Lion Foundation, otirā Te Puna Ora o Mātaatua, e mihi nui ana. Ā, i te pō nei, mutu ana nā mahi kapa haka, i te pō nei ka tū te, te disco, te pō kanikani mō nā tamariki, nā reira, oh, ki runga i te atamira. Nē? So, haurua i te ono. Haurua i te ono, ka tīmata. Nō reira, please, haria mai wō tamariki, whakanuia rātou mā te hari mai ki te pō kanikani. Ā, ko Ryan kei te whakahaere, rāua ko Michael John. Ā, haurua i te ono, ka tīmata, kei te tuwhera tonu ngā toa i tērā wā. Nō reira, hoatua he hereni. Uh, you know, every time I MC, just so you know, every time I MC reads out pānui, nobody listens, eh? But you know what? You better listen. Because there's a very important pānui. Especially if your car, mena ka, ka haramai te, te tow man, te tiki tō car, then you want to listen. Okay, anei, an important pānui, housekeeping. In case of an emergency where we need to evacuate the site, we will ex exit the gate opposite the kura onto Raroa Road. So for those of you that don't know Raroa Road, ara, right there. Ka pai? So mena, if there's something that happens, better ya, what, what's her name? Hurricane Gabrielle, anything like that, woo. Okay, we're going to go to Raroa Road. Ka pai? In case of a medical emergency, there are medical personnel on site. Please notify any volunteers, wardens, or Haumaru security who can contact medical staff. By the way, I'm first aid trained. Uh, medical staff will go straight to the health bus situated behind the Kaumatua tent near Raroa Road. Raroa Road's over there again. Ka pai, I think I saw St. John or the ambulance just outside there. Okay? And Tūhoe people, we are not that strong. Okay? Our bodies are not that strong. As you can see, you're going to get pakapaka. So you need to drink a lot of water. Stay, stay hydrated e te whānau. Ne? So don't be tough, because you might have a taka like Pohoira. Ne? So drink some water. Oh, and a reminder, this is a bad one. Every ahurei e tātou. But it's good to see not many smokers. Right, this is a smoke, vape, drug and alcohol-free event. Smoking and vaping must not be done on site. Haere ki waho ina kēti. There was some people having a vape over here. I will name you and shame you. Okay? Walk out like the rest of us. Gotta go all the way out and have your vape. Or just quit. Take, take Or a just Or quit. quit. Okay. Okay, so we're going to come back in another 10 minutes, introduce our next rōpū, so won't be long, and our next rōpū, Te Karu, will be up. Ka pai? Not long to go. Hit it, DJ. Got to go 'cause the party's on and me life is golden. Girl, I'm so glad that it's over. Nice to have known ya. Yeah, now you want me back. You say you want me back. I know it makes you angry to see me doing good. Girl, you brought it on yourself. Can't blame nobody else for nothing. Nothing, yeah. There goes our love, it's gone and faded. I bet you wish that you had waited. Look at the picture you have painted. Okay, nē? Cause that's pathetic. Pathetic, Tūhoe. Come on. Who's here to support Te Karu? Okay, there was a 2 out of 100. So we're going to work our way up, nē? We need hundreds. Right? Oh, look. This one over here is saying, okay. What's that? Okay. Okay, let's do that one more time. Who's here to support Te Kapa Te Karu? Oh, ka pai. That's a bit better. Kaumātua mā, kaua e whakamā ki te pakipaki, nē? Remember, VIP, seating, VIP pakipaki. VIP karus. Ka pai? We need to lift the energy. We've had a big kai. We need to lift the energy over here at Te Kaiwhekau. Ka pai? Ā, ko te kapa e whai ake nei, ā, ko te karu. He paku whakamārama, he paku kōrero mō te karu. Ā, nō ngā tau o tawhito, he maha ā kura tawhito i tū ki roto i a Te Karu. Ā, ko te waiata tira, ā, he waiata tira nō te tau, you know what, kāre rātou i tuhi paku aha, nō reira ko te waiata tira he waiata tira nā Te Karu. Ā, ko te whakaeke he medley, ā, ko te, ā, ko Toretete Kiore, ko te poi, ko Taku Ipo Manea, ā, ko te waiata-ā-ringa, ko Taku Rangatiratanga, ko te haka, ngā haka a Tūhoe, ko te whakawātea, Kū kē kē. Don't ask me what that is, cos I have no idea. So, kū kē kē. Ā, te karu, te iwi, whānui, Ngai Tūhoe kua rauika mai nei, kotahi te kupu a te karu, kia mau ki te aroha, te matemateaone, me te mahi tahi, Tūhoe, ko te aroha tēnei o te karu, kia tātou katoa. Nō reira e te iwi, homai te pīki pakipaki o te kapa haka o Te Karu! Hawai anō te whīki whakiwhaki mō te kapa haka o Te Karu! Te Karu! E pōhiri atu, pōhiri atu. ora, teacher. See, that would have been chaos. Yeah. Teaching 200 people. Woohoo. Right. Sound man, can you turn my mic up? Sound man, please turn the other mic up, please. Oh. Kia ora rā. Check one, two, check Okay. one, two. Homai anō te pakipaki mō te karu. Ā, ki te titiro mai koutou ki te kōneko, kōneke e whero nei, ā, he tamaiti, ā, kāre i te mōhio kei hea tana whānau. So pēnā kāre tō tamaiti i tō taha, ā rānei kei te kimi koe i tō tamaiti, he tamaiti kai konei, please pick up before we end. Kāre a Ed i te hiahia i tētahi tamaiti anō ki I've te already got whakahoki atu. 30 of them waiting after this. So please, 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 kāre, kāre i hopu i tana ingoa, kāre, kāre ia e kōrero mai, so he tamaiti kai konei, he kōtiro e mau ana i tētahi poraka waiporoporo, ko tana tarau he māwhero, so please, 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 hara mai ki te tiki i tō tamaiti, i tō tātou tamaiti. Okay. Someone just a little bit hot louder. Not Check a one, little, two. Oh, much there we more. go. I can hear my voice now. I like to be loud. Yeah. Okay. We got more car problems at Te Iwi. Holden Captiva. Don't know what colour. VWW. Oh, that's the same one. J, JW. Oh. JWW628 Holden Captiva. You are blocking the car park in the front of our venue. This is final call. If you are the owner of JWW628 Holden Captiva, go and remove it right now. This is the 10th vehicle we have had to relay on speaker. Nō reira, kua whakaarohia kia waea atu ki tētahi taraka tau i ngā motukā. Ā, tērā pea ka mau te iro ināianei. Āe. Anō hoki, there are some Ford keys at the back here that were found out in the crowd, so if you're missing your keys, there's a Ford keys at the back here. Oh my God, this is the same key. Okay. Hemotu. Hemotu, I think this is your key again. The same one. If you are missing a key, and I think this belongs to a Nissan. Mazda. Mazda. Oh, Mazda. And the emergency key. Nē. Because you have a button one, koinei te door one. Old school. Okay, if you are missing a set of keys, this is one. And also the other set of keys is a Ford. Okay? And it will be at the back. See, you probably, probably still not listening to these pani, but kei te pai. If you are stressing out after, well, you know where to go. All right. Oh, that was a nice start, nē, te iwi? O te karu, been a long time. Even uh, Nanny Turu's in the background. Oh. Oh. Oh, we found the owner of the key. She's from Te Hono a Te Kiore. Te. See, I'll embarrass you. And that one loose key was from Tawera Kaipuha. Because there wasn't a VIP. Oh. Nē. okay. Next up, we got Ngā Pōtiki. You can do. E whai ake nei ko te rōpū Ngā Pōtiki o Uta. Kei uta o te whārua, kei Waikirikiri te whānau nei e ngāweki ana. Ahakoa anō tērā, kei te kapa nei ngā tēpa i tōia mai e te kaupapa a te iwi. Te Ahurei a Tūhoe mai Pōneke i te puke Kirikiriroa me Tāmaki. Koinei te pihinga tuatahi o te kapa o Ngā Pōtiki o Uta i roto i te Hui Ahurei a Tūhoe. Ko te kapa nei ko te whānau Tēpa, e! Te whānau Tēpa! Te whānau hundred. Long time coming. Kia ora rā te whānau Tēpa. He peka nō te whānau a Rangitāne. me te mihi mate nā tā rāua tama nā Timi Lacey me Hōpaea Tiakiwai. He uri whakaheke nō Tēpa rāua ko Tāmara te taniwha, ngā uri o Ngāti Raka. Kua hoki mai ki te ūkaipō o tō rātou tipuna kuia a Tāmara te taniwha ki Te Waimana Kāku. Hau. Oh, roa. Okay. Te porokerēme, ko ngā pouako ko Aisha Tuhaka, James Tēpa, Ātera Apirana me Hineroimata Māriu. Ko te waiata tira he waiata apakura mō Ākuira Te Moana. Karekau he waiata tawhito. Ko te waiata ā-ringa he waiata whakamaumahara mō te parekura nui ki Waikirikiri. Ko te haka, ko te tohi o Rangiteaorere, ko te whakawātea e Koro Tēpa, te tipuna o tēnei mapu, kua whakaeke ki te papa tūwaewae. Koinā te porokerēme. Oh, rawe nā koro. Oh, haramai Nan, haramai. Me tō son. Homai te pakipaki mō Nan. Nanny Wicey. Me Nanny Bob. Nō reira e te whānau, kia kaha te pakipaki, me koutou nā kaumātua, VIP te pakipaki nē? Nō reira, homai te pīki pakipaki mō Ngā pātiki o uta! Homai anō te pīki pakipaki mō nā pōtiki o uta. Ka rawe whānau. Ooh. See you at the next Ahurei comp. Ready to go. Ooh, kikī rawa ināianei. Oh. Curvex. So. Yours and Nanny Connie's match. All right, te iwi. I'm afraid some more bad news. And I know you're probably not listening again until it happens. So tēnā whakarono mai. If you own a truck, number plate GEH19, it's parked up at the back here. Can you please remove it? Inaine. A truck at the back here, number plate GEH19. Tēnā, remove your truck. Inaine. Like a greyish, dark grey. Ka pai DJ. Yeah. Now we need to, me kaha te pakipaki. Ka pai, we need to pakipaki for our little tamariki, me nā nannies and koros kei runga i te atamira. So, ko te rōpū e whai ake nei, ko te tira hou! Ah, ka pai, that's better. Better. Tomorrow you better be extra better. Ne? So, um, a muri i a rātou, ko Ōrua Kōrau. Oh, Ōrua Kōrau. Ka pai, there must be still coming. Tūhoe ki Pōneke. Ka pai. And hei whakakapi ake i tēnei rā, Ngāti Haka Patiheuheu. Torutoru noa iho, ka pai. Um, kaumātua mā, kei te ora tonu koutou. Give us a wave. Ne, ara, oh, che. Ka pai. Yeah, kei te ora tonu. VIP, VIP, pakipaki. Pai. Ā, ko ngā kaiwhakahaere o te rōpū nei, oh, ko te kaiwhakahaere, aroha mai, ko Rāpaera Tāwhai, ko ngā kaitātaki, ko Marge Tiakiwai, ko Taumutu Purewa. Items, te whakaeke, tēnei te tira hou, tēnei te haramai nei. Action song, ko Rangi, oh, he uh, waiata ki a Tākuta Rangi Mātāmua, mō Tākuta Rangi Mātāmua. Ko te poi, he tohutohu kau ana, Kihikihi pōpokorua. Ā, ko te haka, ko te hokokura, ko te whakawātea e kī ana, Uia, uia, aroha mai, uia. Homai te pīki pakipaki mō te tira hou! Homai anō te pīki pakipaki mō te tira hou! Mau ai te matemateaone, tētahi ki tētahi. Nō reira tātou e whai nei i runga i te wairua whakangahau, te wairua tūranga hāpua. Homai anō te pīki pakipaki mō te tira hou! Ooh. Oh, ka pai. Oh, te tira hou. We're hitting the 150. Kaihaka. All right. Ka pai, as you're walking around, me pānui anō nā, nā kaitautoko pūtea nei. E mihi ana a Ngāi Tūhoe ki ngā kaitaunaki o te Hui Ahurei a Tūhoe, One Foundation, Te Mātāwai, NZ Lottery Grants, NZ, Community Trust, Te Puna Ora o Mātaatua, Bay Trust, Genesis, Te Puni Kōkiri, Tāneatua Community Board, Te Whare Wānanga o Awanuiārangi, ASB Bank, Sun FM, Excel Builders, Tūhoe Te Urutau Matua, Brian Osborne and Julie Curtis of Osborne, Curtis Farms, Waimana, Kevin Clark, Glenmead Farms, Waimana, NZ Māori Arts and Crafts Institute, Raroa Land Trust, Tanatana Kōhana Reo, Sisons Farm, Homai te pīki pakipaki mō rātou. Ake or not. Pakipaki mai! Ryan, Ryan. Matua? Gotta grab the right microphone. Ryan Te Wara, haramai ki muri i te atamira mō tō uiui. Ryan Te Wara. Heoi anō te iwi, e toru nā kapa e toe ana, nā reira kaua e haere, e tū, stretch, have a bit of a stretch, ka pai, or go get another kai, okay. He pānui anō tēnei mai te puna ora o Mātaatua. Kei tā tātou hui ahurei o Tūhoe te tira whānau ora, tētahi o nā ratona toko i te ora a te puna ora o Mātaatua. E mahi ngātahi ana te tira whānau ora me nā whānau, ko te hauora torowhārahi te ora, te aronga tauna o te noho ki tōna hāpori. Whakapā atu ki Te Puna Ora o Mātaatua i tēnei rā. Visit Te Puna Ora o Mātaatua Whānau Ora Team at Te Hui Ahurei a Tūhoe for all your social health needs. Whānau Ora works with whānau to achieve their goals using a holistic approach, integrating all Te Puna Ora o Mātaatua and external services to help you thrive. Get in touch today. Tēnā koutou Te Puna Ora o Mātaatua. As you can see everybody, Te Puna Ora o Mātaatua, tēneti over there, mō nā kaumātua. Okay, so e mihi ana ki a koutou. Tūhoe whānui. Kei te pēhea koutou? Kei te pai, give me a aye. Koutou i muri rā? Kei te pēhea koutou, give me a aye. Ka aroha. Ka aroha. Kia ora. Che. Oh, we on, we on. You guys got the mics swapped round the room. Kaua e wareware, uh, kei te mahi te live stream ināianei. Had a bit of technical difficulties, but heoi. And whānau, kaua e wareware, pīki, pīki mahi te, te whakamahi i te live stream. So kaua e, you know, don't, don't get your moaning horns on. They're just trying to do a job, okay, for those who can't make it today. Ā, e mihi ana ki a koutou te Waimana Kākū, koutou e whakahaere nei i tā tātou ahurei mō tēnei tau. Everybody, te iwi whānui, homai te pīki pakipaki mō te Waimana. Ka pai, really good day today. Pai te wairua, pai te whakarono ki nā, nā kōrero ā, mō tēnei whenua, mō tēnei o nā whārua, mārua rānei. Ooh. Oh, we got a rāwhara. Waere te iwi. Now you fellas, now got your attention. There. Okay. Ā, ko tēnei taonga i tākoha mai e te Hepatitis Foundation, ā, i huri, i roto rātou i tētahi tēneti pēnā i whakakīia e koe he pepa, he quiz mai i te Hepatitis Foundation. Kei roto nei tō īngoa e oreore haere ana. Ki te mea tō ingoa, nāu tēnei mea aranga, tēnei pākete aranga. Āe. Sasha Watson, you have got 20 seconds to come here and claim your prize. 20, 19, 18, nā, go. Nā, Sasha Watson, haramai ki te tiki i tō taonga i muri nei. Yeah. Mihi nui. Kia, te oki, te okiwa, haere mai ki te taraka. Kei konei, kei konei a Ron e tatari ana mōu. Haramai ki konei, Okiwa. Kāre tō uh... Oh, oh there. All right. For those of you who know Sasha Watson, can you please send her community te atamira, please? If not, well, I'll take it. Okay, and I'll give it to my kids. I don't think you and I need it, e hoa. All right, ka reroa. Ko te rōpū e whai ake nei. Oh, one big mihi. This is the first rōpū to have their script, which means they have a very disciplined tutor. So e mihi nui ana ki tō rātou tutor who took the concept of Ka pai. whakangahau but kept the discipline of being a well-trained tutor. Ka pai, and um, e mihi ana ki a Rangiriri, she's been writing all day mō nā rōpū. Ok, ko te rōpū e whai ake nei, DJ. Kia ora. Ko te rōpū e whai ake nei, ko te kapa haka o Ōrua Kōrau. Ooh, okay. Ko te kaitātaki wahine, ko Donny Kohunui, ko te kaitātaki tāne, ko Ranapia Kepa Tamehana. Ko nā kaiako, ko Hōhepa Tamihana, Hera Kohunui, Rangapia Kepa Tamehana. Ko Haokitaha te mauna, ko Ōruakōrau te tipuna wai, ko Ōtenuku me Papakaina nā marae, ko Nāti Koura te hapū. I whakatūria tēnei rōpū i te tau 2016 hei whakakotahi i nā whenua me nā tāngata katoa o Nāti Koura. Ko Ōtenuku, ko Papakaina, ko Ōrangi Tēpu, Ko te tū tuatoru tēnei mō Ōruakōrau, ko nā kaupapa kei te kawea mai nei, ko nā whakatauākī o te hapū nei me nā kōrero whakapapa e pā ana ki a Koura Kino Tangata, ko tōna taha ki a Haokitaha, ko tōna taha ki a Ehutu o Te Whānau-a-Apanui. Tuis. Ko Ngāti Koura tēnei, He kirikawa ki te riri, he, he kirikawa ki te rākau, he tauara, tauareare ki te pakanga, nā reira homai te pīki pakipaki mō te kapa haka o Ōruakōrau! tū ai tō tātou hui ahurei ki ngā rei. Tēnei te mihi. Nāi Tūhoe, kua eke tātou ki te 50 tau o tā tātou huihuinga, ko te hui ahurei a Tūhoe. Tēnei mātou o Ruakōrau e whakarauika mai nei ki runga i te karanga o te rā, te matemate-ā-one, te mau ki wā tātou tikanga me tā tātou Tūhoetanga. Nō reira, ka hoki ki tērā kōrero a tātou e kī ana, he waka hina tū hoi! He waka te pō! Ka huri tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou, heoi! Tērā tahi te kamahi. Kei nuku ai. Nā Koringa rawa koe i tohu mai. Homai anō te pīki pakipaki mō te kapa haka o Ōruakōrou. Ooh, okay. Neat. Neat koutou. Ka pai whānau. Alright, have another stretch. Oh. Just a few reminders. Okay, hei te pō nei, ka tū te disco mō nā tamariki. Okay, so it's not a drop-off centre e te whānau. Nē, those ones. Go inside, haere, haere, haere. Ladies. Especially nā rōpū i tū i te rangi nei. Hey, don't try and have a whakaharataus on your own. Okay? Mena ka, ka heri mai wā koutou tamariki, you have to come and have a kanikani as well. And don't leave it for Nan and Koro. They've got their own. They've got their own um, pō whakanahau. So e te whānau, um, just a bit of a hokina mahara from mai te ata nei. E mihi ana ki wēnei rōpū kua tū ki runga i te atāmira, Te Waimana Kākū, Māhora Te Waimana, Tūhoe ki Kawerau, Ruatāhuna, che, pai te, te, te base e koro te uhi. Ruatāhuna, Te Hono a Te Keore, Te Karu, Nā Pōtiki o Uta, Te Tirahau, and kātahi anō ka, ka, whakawātea i te atamira a te kapa haka o Ōruakōrau. So, pakipaki mai mō nā kapa i tū mai te ata nei tae noa ki tēnei wā. What a awesome day. Pehea o koutou whakaaro nā kaumātua VIP? Pai te rā nei? Give us a wave. Oh, ooh, those are some big waves. Ka pai, you fellas. You deserve every little bit today. Ā, ko te rōpū e whai ake nei, ko Tūhoe ki Pōneke. Ā, from the beginning of the Ahurei with Te Tirahou and Mātaatua, tīmata te rōpū nei i te 1971 i Rotorua. Ā, ngā pākeke... Ko nā pakeke o tērā wā, Te Mauri Noema, Tū Tāwera, Nanny Eira, Nanny Tūraki, Te Maitaranui. Ko ngā kaiako o tērā wā, ko Pou Tēmara, ko Hema Tēmara, Kāwata Tēpa, Wena Tate, Te Teira Rā, Te Teira, Rāhera, Te Rangiua me Ripeka. Anei te kapa o New Zealand of the Year, a Tā Rangi Mātāmua. Che. New Zealand of the Year e te iwi. Ko wai atu? Ko Tā Te Rangi Mātāmua. Che, we're pretty famous. But me noho whakaiti, nē. Me noho whakaiti. Heoi anō, koutou mā, koinei tētahi o nā rōpū tīmata te ahurei, nō reira homai te pīki pakipaki mō Tūhoe ki Pōneke! E noho ki raro, ki te rei. DJ. Those of you who are standing up, can you please take a seat? E noho. I find turu. Tēnei te papa tūwaewae. Tēnei te mau mai nā mate. Kei runga i a mātou, ki runga ki te papa tūwaewae, hei tangi, hei mihi, hei poroporoaki mā tātou i tēnei rā. Nō reira kei ngā uri, karanga mai, karanga mai, karanga mai rā. Te Waimana Kāku, koutou e pupuru nei te mauri o te hui ahurei i tēnei tau, tēnei o Tūhoe ki Pōneke e mihi nei, e mihi nei, tēnā tātou katoa. E te iwi nui tonu, tēnā tātou i roto i te kotahitanga o tēnei rā, tēnā tātou kua hoki mai nei Ki roto i te āhuatanga o ngā kupu whakarara mai a ngā mātua, tēnei e noho nei i roto i te matemateāone, tēnei e noho nei i roto i te kotahitanga. Kia eke ai te kōrero, inā hoki te ātaahua, te āhuareka o te noho tahi, o te tuakana o te taina i mea i te whakaaro kotahi anei tātou kua eke nei i tēnei rā. Tēnā tātou, i roto i te tau 50 tau o tō tātou hui ahurei o Tūhoe nei. Tātou kua rūmemene mai nei ki roto i te kāku, e tangi nei ki ō tātou mate tika. Anei, kua hoki mai a Tūhoe ki Pōneke, nō reira kei te iwi nui tonu, Koia tēnei te tangi tarariki ki ō tātou mate. Mai kore noa ka whai whakaaro ake ki ngā mate o roto i te tau, mai te wā o te hui ahurei ki roto o Te Arawa tae noa mai ki tēnei rā. Ko te poutini ao o Tūhoe ki Pōneke, tēnei te mau mai ko tō mātou ruruhi, tō mātou kuia, tō mātou pou i roto i ngā tau. Ko Whaea Hema. Nō reira koia tēnei tana kapa kua hoki mai ki te mura o te ahi, ahakoa te ngahau. Anei rā tātou kua whakaeke mai nei, anei hoki ko te kapa o te New Zealander of the Year. E Rangi, anei tō kapa, Tūhoe ki Pōneke e tau nei, huri noa i tō tātou papa. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Hei! Tērā ki te kama i. Hawaii te pī ki Pakipaki anō, Tūhoe ki Pōneke! Ka rawe koutou. Te rōpū tuatahi. Hoi whānau, we're nearly there. We're nearly there. Keep the spirits up and your energy. Some of us got to go back to prakti. Ai. Okay, whānau. Got a bit of a... If you can answer this question, you can get a nice tihati. It fits all sizes. Got a beautiful print. Nē? Kōrero Māori. Now, ko te pātai. First person to come up, and there's a step over there. If you can name five marae here in Waimana. Five marae here in Waimana. Run, run, um, beat dun, it. dun, no. Five marae. Oh, for you, because you're from Waimana, you give me a bit more than five. Tāwhana, Whakarae, Matahi, Tuapo, Ōmuriwaka, Piripari, Tanatana, Rāhiri, Tātai Hape, Tawanui, Pouahinau and Rāroa. Che, well, ka pai, at least your, your whārua can see you know your marae. Ka pai, homai te pakipaki anō. Ā, ētahi pānui, ā, koutou ngā coordinators, ā, kua karangahia he hui hei te ono karaka, ā, ki te māki te mea kai, te tēneti kai, I have no idea where that is, it must be just right in front of me. Ā, coordinators, 6pm a te pō nei. Please make your way there, 5.50, be sharp. It's not a whakangahau. O wai whānau, ko wai wareware, te pō kanikani, ā, ā muri i nā whakata, oh, whakataetae, wow, whakataetae today. Yeah. Uh, 6.30, ko wai wareware, not a drop-off centre. Okay, he pō kanikani, Um, hei āpōpō, ka tīmata anō nā mahi kapa haka hei te iwa karaka. Ka pai? And please whānau, for those of us who are just coming to support, ki te mātaki i nā mahi haka, the least you can do is just paki paki mai, okay, because our Tūhoe claps are not on. They are not on. And, you know, us, mātou nā kaiako, it's been stressful, to be honest. Okay, even though it's been a beautiful kaupapa, but it's hard, hard work. So the least you can do is just give a bit of a paki paki for our rōpū. Okay? And I do, so let's have a practice again. Even this afternoon, the sun's still up. Okay, and we're going to clap for all the teams i tū i te rā nei. A one big clap. Okay. Te Waimana Kāku, Māhora Te Waimana, Tūhoe ki Kawerau, Ruatāhuna, Te Hono a Te Kiore, Te Karu, Ngā Pōtiki o Uta, Te Tira Hou, o Ruakōrau, Tūhoe ki Pōneke. Homai te pakipaki! Oh, there we go. Yep. Kei te ako tonu. So, āpōpō koira te whāinga. Ko te whāinga āpōpō, me kaha te pakipaki. Me koutou nā kaumātua, okay, we still have hands. Okay, me pakipaki, āe, ka pai, me VIP te pakipaki hoki. All right, kua reri tā tātou rōpū. Ooh. Ko te rōpū whakamutunga mō tēnei rā ko Ngāti Haka Patuheuheu. Woohoo! Che! Ka taonga e au tēnei umu mā taku tamaiti hei huke, hukea, hukea. Mauri ahurei ki a tātou, Ngai Tūhoe, i tēnei i a Ngāti Haka Patuheuheu, te kawe mai i ngā mate o Hikurangi maunga i ngā tai pitopito kōrero o te wai, o te hau, oranga tonutanga. I te ihi o te kupu whakaari o Te Umu Taoroa, he kohinga waiata haka o mua ka horaina ki te papa whakatū waewae i tēnei ahiahi e whakamānawa ana i ngā kaiako o ngā tau ko Kuia Tui Tamehana tērā, ko Kuia Ani Te Whatanga Hare tērā, ko Hōhepa Tamehana tērā, ko Rita Tupe tērā, ko Kōpakina ēnei titonga hei kura toi whakaari ki tō tātou ahurei ki te Waimana Kākū, tēnei te maioha ki ngā marae, hapū o te Waimana Kākū e manaaki nei i tō tātou hui mai e tuku! Nō reira e te iwi, homai te pīki pakipaki mō te rōpū whakamutuna mō tēnei rā, ko Ngāti Haka Patu Heuheu! Rarana mai te waimana tāku e Rarana mai te uha te iwi e Te hui ahurei a Tūhai e Karana mai, karana mai rā Tēnei rā e kawe mai nei nā mate a te wai o te hau orana tonutana. Nā mate haere, haere, haere atu rā. Anei rā ko nā mai o Hāna Tihaka patu he he whakaeke atu nei e. I runa i te aroha, i runa i te matemateāne, karanga mai, whakatau mai rā. Tauruna tū, tauruna tapu, he mauri tū, he mauri tapu, Te mauri te whiwhia, te mauri te rawea, te mauri nō hea, te mauri nō runa, nō rangi, nō nuku tū. Koinei te mauri o te hina hakahaka, koinei te mauri o te wai o te hau oranga tonutanga, koinei te mauri o Ngāti Hakapatu Heuheu o tau nei, te mauri whakaoho ake i taku moe koko ia, e ara e! te hui ahurei i roto tonu i a koutou, nō reira, waimana tāku e mihi ana. E tika ana me hoki nā mahara i te mea, nā waiata o ngā haka o Ngāti Haka Patuheuheu i tēnei rā, he hokina mahara ki a rātou. Arā i te whakaeke o ngā waiata tonu, tētahi nō te kuia tonu, Nēni Tui, tētahi anō nā waiata, Nēni Tine, Akoani Hare tēnā. Nā tētahi anō, nā Titona, nā Hōhepa Tamehana, nō reira, e tika ana te hoki ngā mahara ki a rātou, te hoki ngā mahara, ngā waiata i titoa i roto i ngā tau 50 o te hui ahurei a Tūhoe. Anei rā Ngāti Hakapatūheuheu. Me te mōhio tonu, arā rā ētahi o koutou Ngāti Hakapatūheuheu noho mai nā. Anei tāku ki a koutou, i haramai rā ki te whutupōro, i haramai rā ki te netipōro. Auē waiho mā wērā tū āhua e hoki mai nei koutou, hai te kōrero ki a au ki a Ngāti Hakapatūheuheu tonu. Anei tētahi wāhanga o te hui ahurei a Tūhoe. Kia hai, kia mōhio nei koutou otirā tātou i nā waiata, i nā haka i roto i nā tau 50, kia ora tonu ai, ā, 50 haere ake nei. Nō reira ka waiho tērā hei whakaaro ake rā mā koutou o Ngāti Haka o Patuheuheu. Ka mutu ētahi o koutou i haramai nei ko te hākinakina noa iho. A kāti, ka waiho ake i konei tēnei wā. Tēnā koutou! Tēnā koutou! Tēnā tātou katoa! Ka pai. Homai anō te pīki pakipaki mō Nā Te Haka Patuheuheu. Te rōpū whakamutunga mō tēnei rā. Just got a few more pānuis before we wrap up, whānau. Uh, co-ordinators. Co-ordinators mō nā rōpū. Um, could you please go to the kai tent at 6 o'clock? Co-ordinators. Sasha Watson, your prize, kei muri te atamira, Uncle, will, um, Uncle Paula will look after your prize for tomorrow, or we'll give you a call on with this number. Nō reira, Tūhoe whānui, good effort today. Okay, good effort. Apōpō, don't forget, hiria mai tō pakipaki me tō, tō wairua hīkaka, not tō wairua moe. Okay, so come with your energy. And kai wareware Kids Disco, pō kanikani. I tēnei pō nē, over and out, hei kona rā. Two, two, two. Two, two. Kia ora, Ryan. Ahoi anō, kāti kia ora rā tātou i tēnei ahiahi. Kia ora tātou kua eke nei ki te mutunga o tēnei rā, te rā tuatahi o te Hui Ahurei ā Tūhoe. A koia rā tēnei ko te peka o te Hāhi Ringatū ki roto i Te Whanganui ā Tara, ā, hei, hei tātaki ake i tā tātou karakia whakakapi i tēnei ahiahi. Anō reira i runga i tērā kia inoi tātou. He hōnore korōria, he maunārono ki runa i te whenua e whakaaro pai ki ngā tāngata katoa, āmine. E Ihoa, e te Matua, e te Tama, e te Wairua Tapu me koutou nāna he rapono. Whakarongo mai, tahuri mai ki ō mātou inoi tēnei haora o tēnei ahiahi. Anei rā mātou e whakahoki nei te koha o āu manaakitana i a mātou i tēnei rā Ihoa e tō mātou Atua. I tō mai konā tō marangi atawhai o Ihoa o ngā mano ki runga ki tēnei whakaminenga i tēnei ata. Koia tēnei te whakahoki i te hōnore i te korōria ki a koe Iho o ngā mano. Nō reira Iho o ngā mano, e te Matua, e te Tama, e te Wairua Tapu me koutou nāna he rapono. Tēnei mātou e whakahoki nei te koha o nā manaakitana ki a koe. Manaakihia mai mātou anei ko te kaupapa o te hui ahurei a Tūhoe e moe nei i tēnei pō, tae noa ki te aranga mai o te rā hou āpōpō. Tēnei mātou ka tuku atu i nā īnoi ki a koe i runga i te ingoa o te Matua, o te Tama, o te Wairua Tapu. Korōria ki tō ingoa tapu. Āmene. Hei āpōpō e te iwi kia ora tātou.